Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Кин янгыш? Элькун прокуратура Нечкино нюлэс паркын потэм тылпулэсь мугзэ шараянъя эскерон ортчытӥз. Чакласьконо койыкъёслэсь. Ар кутсконысен сюресъёс вылын та пӧйшуръёсын 83 ДТП-ос пусъемын. Эгра ёросысь Максимовъёслэн династизы 632 ар гурт удысын тырше. Луоз-а ужзэс азинтӥсьёссы? Нош Октябрьский черкогуртысь лыдӟет юртын удмурт кылбурчиез Алла Кузнецоваез буре ваён пул усьтӥзы. Элькун прокуратура Нечкино йӧскалык нюлэс паркын потэм тылпулэсь мугзэ шараянъя эскерон ортчытӥз. Тодмо луиз, тылпу кутскиз куинь музъем кесэгъёс вылын. Соослэн кузёзы Дэри ёрос администрация луэ. Озьы бере, ӵапак администрация тылпу кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэстыны кулэ вал. Музъемез кӧс тырын куарлэсь утялтыны но тэльысь ӝыны метр пала гырем чурен висъяны. Но куронъёс лыдэ басьтэмын ӧй вал. Соин сэрен Дэри ёрос администрация вылэ административной уж ӝутэмын но тылпу кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэстыны косэмын. Ар кутсконысен сюресъёс вылын койыкъёсын 83 ДТП-ос пусъемын. Быремын куинь адями, 67 пӧйшур. Ӧнерчиос пусъё, ӵапак куартолэзе, инвожолэн кутсконаз, койыкъёслэн аресъем кунянъёссы кышкатэк сюресъёслы потало. Соос борды ватсасько на чибиньёслэсь но лузьёслэсь пегӟыны тыршись арлыдо пӧйшуръёс но. Соин ик машинаен мынӥсьёсты, водительёсты туж куриськом ӝытъёссэ но ӵукна пал сюрес вылтӥ мыныкузы, тужгес куке сюрес дорын вань нюлэс, туж чакласькыны. Малы ке шуоно, койыкъёс машиналэсь уг кышка, соос та тэлен дышемын улыны, и сюрес вамен потыкузы соослэн малпанзы но ӧвӧл, что может луыны машина, соосты шуктыны. Но валаны кулэ, койык туж бадӟым пӧйшур, 300 килограммлэсь уно, и уже если машина сое шукке ке, адямиос но вӧсь луо, кулысез но вань. Койыкъёсын сюрес вылын ӵемгес пумиськыны луэ ӝыт-ӝомал вакытэ но вазь ӵукна, верало ӧнерчиос. Туннэ пӧйшуръёс шаерысь 20 сюрс пала. Тросгес соос Дэри но Эгра ёросъёсын. Соин ик та сюресъёс вылын одно ик чакласьконо. Космонавтъёслэсь аллеязэс усьтӥзы Удмуртилэн шоркараз. Проектэз малпаз но улонэ пыӵатӥз «Аксион Холдинг». Крезьгур шудэм улсын усьтӥзы космонавтъёслэсь аллеязэс. Нимысьтыз та ужрадэ шуыса Ижкаре вуизы инмысен музъемез адӟем адямиос. «Аксион» заводын азьвыл ужам но али ужась ӧнерчиос. Уго ӵапак мотозаводлы луыса но Юрий Гагарин инсьӧры лобӟыны быгатӥз. Завод али но пыриське космосэн герӟаськем котькуд Россия программаосы. И мы уверены, что аллея космонавтов, она будет востребована, это будет визитной карточкой нашей республики, нашего предприятия. И наши дети, наши внуки, наши правнуки будут гордиться героизмом наших космонавтов и трудовому подвигу наших мотозаводцев. Аллеяын нырысетӥ тодматскем муртъёс — со ужрадлэн дано куноосыз, Совето Союзысь но Россиысь геройёс, космонавтъёс, соослэн кузпалъёссы, нылпиоссы но нунокъёссы. Котькудӥз сямен Ижкаре азьвыл но вуылэмын ини, «Аксион» ӵемысь соосты куное ӧтча. Дано куноос пусйизы: космонавтъёслэн аллеязы Ижкар понна гинэ ӧвӧл, быдэс Россия понна аспӧртэм инты луэ. Есть некоторые места, ну, такие вот интересные, что если человек ещё что-то не сделал, но уже сюда приехал на завод, точно сбудется. Моё видение, вот, и сегодняшней этой аллеи, из тех космонавтов, которые, ну, не все живы, кто был здесь, в Ижевске. Ну вот, кое-кто сейчас летает. Георгий Михайлович, прежде всего, счастлив был бы, потому что он планировал сюда приезжать, да, и вот эта вот его внутренняя улыбка, она же шла из сердца, это свет. Он увидел бы свет вот этих людей и низкий поклонился бы, потому что он чувствовал то, что говорю я. Низкий поклон вам, что вы есть, что вы были, что вы есть и что вы будете. И всё это вот здесь и сейчас происходит путём подвига трудового вот этих вот людей. Космонавтъёслэн аллеязы вуылӥз Элькун тӧро но. Александр Бречалов тау кариз предприятилэсь кивалтӥсьсэ Геннадий Кудрявцевез но ужасьёсты аспӧртэм ӵектосэз улонэ пыӵатэм понна. Пусйымон, шуиз Элькун тӧро, та проект тодосъя но технологиосъя ялэм арын но Юрий Гагаринлэн космосэ лобӟем дырысен 60 ар тырмонэ вордӥськиз шуыса. Аллея космонавтов — это очень важное связующее звено, потому что она даёт такую очень важную эмоцию тем, кто здесь работает. Ведь не просто станок, не просто продукция, не просто зарплата, а вот так вот ценят и историю, её подчёркивают. Это формирует, как я уже сказал, очень важный элемент корпоративный дух. Это отличный проект, отличное решение, осуществлённое не за бюджетные деньги, а по инициативе самих заводчан. Это украшение для города, но и очень важно, что это память о великом подвиге, который совершил наш народ, именно наш народ, открыв эру космоса для человечества. Ужрад азьланьтӥськиз холдинглэн лулчеберетъя дворецаз. Чапак отын кун данъетъёсын пусъемын вал предприятиысь устоосыз ӧнерчиос. Татын ик космонавтъёслэсь аллеязэс усьтонэн люкаськемъёсты ӟечкылазы калык куспо инсьӧр станциысен но. В 2018 году я принимал участие в праздновании 85-летия вашего предприятия. Был бы очень рад и сегодня находиться с вами. Признателен вам за размещение информации обо мне на аллее космонавтов. Благодарен коллективу предприятия за достойный вклад в освоение космоса. Удачи вам и новых свершений на благо Отечества. Ортчем праздник — выль ужъёслы кутскон. Уго «Аксион» холдинг туннэ инсьӧрен герӟаськем федерал программае пыриське. Озьы бере, азьпалан выль кун заказъёс но выль ужан интыос. Сергей Касаткин, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Мувыр гуртэз улӟытэм но солэн инъетаз фермер возёс кылдытэм Александр Корепанов «Бизнес-успех» федерал премилэн «Лучший созидательный проект» люкетаз вормиз. Тодады вайытом, Александр Корепанов буш кельтэм интыын выльысь аслэсьтыз гуртсэ улӟытӥз. Табере татын 15 улон юртъёс, ужа ферма. Усьтэмын йӧл переработкая огъет. Чапак та бадӟым быдэстэм уж дунъямын вал «Бизнес-успех» федерал ӵектосын. Туэ со 10-тӥзэ ортчиз ни. Вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетазяз вуизы Удмуртиысь пӧртэм ӧръёсын тыршись куать ужбергатӥсьёс но предприятиос. 632 кар-гурт удысын тырше Эгра ёросысь Максимовъёслэн династизы. Таӵе лыдпус поттэмын котькудзылэсь ужам стажзэ лыдэ басьтыса. Но кыӵе ужлэсь уг кышкало, уг палэнско, ваньзэ рос-прос быдэсто, верало со сярысь кивалтӥсьёс но гуртооссы но. Та вакыт Максимовъёс дас кузя «Зура» агрокомплекс огазеяськонын тыршо. Александр Максимов 37 ар ӵоже ни колхозын ужа. Тямыс ар ортчыса стаженыз атаезэ сутоз. Иван Егорович 45 ар колхозазы тыршиз. Нош кузпалыз Калиста Ивановна 34 ар. Та кузпалъёс но соослэн сузэр-вынъёссы ӧни Керым гуртысь Максимовъёслэн династизылы кутскон сётӥзы. Табере огъя ужам стажзы 632 ар луиз ни. Воштӥське ар. А ещё выль техника басьтыны выро. Зарплата более-менее тыро ни. Кышно городын но чыртэ вал. Мон шуи, уг. Деревняе ик всё равно мар каро вал. Чи городэ не тянет мынды. Нефтяник доры ветлыны тоже, баке. Всё равно гурт пала бертэм потӥз. Колхозэ, техника пала. Туннэ «Зура» агрокомплексын техниказы 99 процентлы выльдэмын. Александр Максимов но кык арзэ кунгож сьӧрын лэсьтэм тракторен ужа. Уждунэн но югдур умой. Ужасьёс 29 сюрс манет, нош вузъёсын дышетскем ӧнерчиос 39 сюрс манет басьто. Но туннэ кадь умой котьку ӧй вал. 90-тӥ аръёсы уждун воксё ӧз тыре. Соин тӥ мешок пызь, мешок сылал но мешок сакыр сёто вал, тодазы ваё Максимовъёс. Соин но Ольга Максимова-Корепанова нырысь каре шудзэ утчаны кошкиз, но берытскиз. Ну, бен, секыт, капчи ӧвӧл, но малпаны ӧй вал, что деревняе бертоз шуыса городысь но. Озьы пришлось, свекровке шуиз, татчы кылёды но, кытчы но уд кошке. Та вакыт Максимовъёс дас кузя «Зура» агрокомплекс огазеяськонын тыршо, кыкез нылпиоссы. Я смотрю, как они к технике относятся. Я думаю, что нравится, потому что на сегодняшний день, если судить, конечно, сегодня соблазнов очень много. А те, кто хотят создать семью, и нет такой возможности купить квартиру, там, дом, ещё что-нибудь, но это вот самое то, что можно сделать у себя на родине. У нас во многих домах, которые строятся по новой, это и санузел, и ванная, они все в домах. То есть всё это доступно, всё это можно, тем более, что колхоз помогает. Тазьы огазе Максимовъёс, ӧни Керымын соосты Трошка выжыос, шуо, ӵем гинэ пумиськыло, но тросгес ӵошен ужан, ог-огзылы юрттон вылысь. Юрттӥськомы кызьы, гуртын кызьы сотэк. Тань турын но утялтоно, картошка но копано, ваньзэ лэсьтоно, ваньзэ ӵош лэсьтӥськомы. Вань сиён-юонъёсы но ӵош ваньмы люкаськиськомы, озьы праздникъёсы но. Озьы улӥськомы. Куаретса озьы ум улӥське ог-огмы куспамы. Ваньмы дружно, весело. Максимовъёсты туэ данъязы элькунын но. Соос ужась династиос элькун вожвылъяськонын кыкетӥ инты басьтӥзы. Соосты огъя ужам стажзыя 30 арлы гинэ азьпалтӥзы Можга ёросысь Сашинъёс. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын элькун гужем гур шудонъёслэн радлыказы нырысьсэ механизаторъёс, скал кыскисьёс но турнасьёс куспын ӵошатсконъёс пыртэмын. Тодады вайытом, туэ 30-тӥосыз шудонъёс Грахын ортчозы. Соос гуртлэн арез улсын радъяськозы. Та дыре Черкогуртын стадионэз но физкультурая но тазалыкез кыдатонъя выль огъетэз дасяло. 30-тӥ инвожолы шудонъёс кутскытозь лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськозы. Грахе элькунысьтымы 1500 пала спортсменъёс вуозы. Соос 18 спорт амалъёсъя нюръяськозы: волейбол, футбол, ӝӧк выл теннис, армрестлинг, гира ӝутъян, дзюдо, дуатлон но мукет. Озьы ик гур шудонъёс улсын «Команда Удмуртии» фестиваль ортчоз. Элькунысь кивалтӥсьёс баскетболын, гужем биатлонын но мини-лаптаын кужымзэс мерталозы. Дэри ёросысь Октябрьский черкогуртысь лыдӟет юртын удмурт кылбурчиез Алла Кузнецоваез буре ваён пул усьтӥзы. Кичӧлтӥсез — «Удмурт кенеш» огазеяськон, юрттӥз йӧскалык политикая министерство. Интыез юнме быръемын ӧвӧл, Октябрьской лыдӟиськонни 2016-тӥ арысен Алла Кузнецовалэсь нимзэ нуллэ. Вероника Ваулина вуылӥз ужрадэ. Лия Каркина Алла Кузнецоваен нырысьсэ пумиськиз 1992-тӥ арын. Со вакытэ кышномурт Глаз ёросысь лыдӟиськонниын ужаз но улӥсьёслы кылбурчиен пумиськон ортчытӥз. Лия Каркиналэн архиваз та туспуктэмъёс кылизы. Тодӥськом вал сое вена, но со сыӵе умой вераське, сыӵе умой вераське удмурт сямен. И табере это, ну, сэре со шуиз: «А мон Алла Кузнецова. Ой, Алла. Но мон ӧвӧл Алла Пугачёва, мон Кузнецова». И собере со ачиз сярысь кӧня ке вераз но, ичи гинэ вераз, сэре кылбуръёссэ лыдӟиз. Дэри ёросысь Октябрьской черкогуртысь лыдӟет юртын дано удмурт кылбурчиез, Ашальчи Оки премилэсь лауреатсэ Алла Кузнецоваез буре ваён пул усьтӥзы. Та лыдӟиськонни 2016-тӥ арысен Алла Кузнецовалэсь нимзэ нуллэ. Уно кылбуръёсыз солэн кырӟанлы пӧрмытэмын. Туннэ ужрадын но соос чузъяськизы. Ой, малы куръялымы эркынак таласькыса. Солэн творчествоез али но со туж актуальный, сое вераськом асьмелэн кыкетӥ Ашальчи Окимы шуыса ведь, ну, ӵошатӥськом. И со дыре кырӟасьёс но верало, кыӵе со уг тырмы, кыӵе солэн талантэз вал, вакчи дыр куспын со берыктыны но, гожтыны но быгатэ вал шуыса. Но туж потэ вал, конечно, та библиотекае, лыдӟиськон юртэ лыктӥсьёс но мед солэсь нимзэ адӟыса, мед тунсыкъяськыны кутскысалзы творчествоеныз. Буре ваён ужрадын Алла Кузнецовалэн сузэрез но, Людмила Сазонова, тодаз вайиз апаеныз ӵош библиотекае ветлэмзэ, уйёсы азбарын лыдӟиськыса пукемзэ но апаезлэсь сюлме пырись кылбур чуръёссэ. Алла Алексеевналэн кылбуръёсыз трос, но мон одӥгзэ шедьтӥ, со гожтэм, значит, кылбур «Уг сётӥськы капчи» шуыса. И отын со кылбураз вань: «Инмар жаль-жаль зорем бере, кин ке но нош ваёз монэ буре». Прак сюлэмам пырысь. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя та дырлы шаерысьтымы дано улосчиосмылы ньыль буре ваён пулъёс юнматэмын ни, матысь дыре чакламын эшшо куатьсэ усьтыны. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Можга ёросысь Квачигуртын туннэ буре ваён пул усьтӥзы Маргарита Ивановалы. История тодосъя доктор, профессор, 300-лэсь ятыр тодос ужъёслэн авторзы, Иднакарлэн анаез. Маргарита Григорьевна туж трос лэсьтыса вуттӥз 75 улон аръёсыз ӵоже, уно лэсьтысал на. Маргарита Иванова улонысь кошкиз мийым. Нош таӵеез туала удмуртъёслэн улон-вылоназы дасо арзэ ӧй вал ни. Егитъёс туэ нош ик удмурт кинофильм лэсьтон борды басьтӥзы. Тодады вайытом, та дырлы поттэмын кык удмурт фильм. Куинетӥез чылкак мукет луоз, шуо егитъёс. Соос хоррор лэсьтон бордын ужало. Кышкыт кино лэсьтон сярысь ваньзэ тодэ вуоно иворчи школаын дышетскись Аня Поздеева. Ижкарысь «Удмурт Лайф» медиацентрын выль онлайн-лекция. Татын котькуд арнянуналэ кино лэсьтыны дышето. Тодон-валан Россиялэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз ӧнерчиос сёто. Режиссёр Москваысь, Владимир Омельянчук. Чапак со асьме егитъёсмылы удмурт хоррор лэсьтыны юрттоз. Ребята, мы не просто снимаем фильм ужасов. Мы делаем первый шаг на пути к огромной индустрии, которая будет развиваться в Ижевске. Та дыре кык гинэ туала удмурт кино дасямын: «Узы-боры» но «Пускар». Соос дасо ар талэсь азьло учкисьёслы возьматэмын. Фильмъёслэн пуштроссы — егитъёс, яратон, туала улон. Нош кышкыт жанр борды шаерамы нырысьсэ басьтӥськизы. Солэн инъетаз удмурт калыклэн вашкала сям-йылолъёсыз, осконъёсыз, мадёсъёсыз. Соос туала улонэн герӟаськемын. Но что-то есть в этом такое, что, конечно же, ну, вот это щекочет нервы какие-то вот в тебе, но и это будет интересно и людям. Ну, дай бог, чтобы всё произошло хорошо. Фильм бордын тодӥсь-валась ӧнерчиосын ӵош огшоры тунсыкъяськисьёс но ужалозы. Актёр интыын ассэ утчаны вань мылкыд карисьёс но быгатозы. Азьланяз кастингъёс ортчозы. Тани режиссёрмы но вера, удмурт, кыӵе ке но тунсыко удмурт ымныръёс кулэ шуса гуртысь, ну, шуом, рос-прос актёръёс гинэ медам луэ, но вот кыӵе ке но гуртын улӥсь, куаш-куаш удмурт ымныро адямиосты со утчаны косӥз. А вот валтӥсь рольёссы со туж бадӟым кыл кутон, соин ик, конечно, профессиональной актёръёсын ужаломы. Выль удмурт киноез кылдытон понна али утчало аспӧртэм локациос. Соос шимес, мистикаен герӟаськемын но удмурт вашкала интыос луыны кулэ. Та дыре кышкыт кино лэсьтӥсьёс шаермес котыръяло. Тунсыко интыос сярысь ивортонъёс улосчиосмылэсь но возьмало. Осконъёссы режиссёрлэн но егитъёслэн но бадӟымесь. Фильм туала луыны кулэ. Сое бадӟым экранъёсозь вуттыны но быдэс Россиялы возьматыны тыршозы. Анна Поздеева, Юрий Егоров, «Иворъёс», вуоно иворчи, школа. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.